Má bhíonn tú leo sean leorthach agus le trú ré chaide nach antu. Tífa tú na IDH seo ag dearú bréire nach má súlagad leis beidir cholaí sa chais seo. Na galanta an tean chlá an seo an marárásin. Ní caiintear an tean chlá hain atama ach an chlárin lé seo le an galanta den tean chlá atantí. Bhí an IDH sin le facial rihan le trú úr a go dúir áitere acha. Agus is mar sin a chlanneas tú é a go dúir daine an eile gala go fáil. Gola tú, cholaí, ní cholaí. Nuair a bís mé tú sé sí mud sibh siad na forráimneacha páirsanta sin a né bréithre mar seo iman an IDHs sa chaint. Ach gan iad bíon se le Clinston. Is sonan an scéal le bréithre mar chuaí. Bhfuil IDH ag na nearú deatha tú amach chuaí ní hatha amach. So chaní siad na leitrithe IDH sa bréithre seo ach níor chaní an áitethe mar seo níacha a tá rud céarna a gceist an wacha tú sin hánic níacaí. Agus imríonn aimsrí eile go fiú de réir na réalathe cearna a ratha tú amach rathaid ní rathaid rahama amach a níosa tú dinnear an seánacht ísa ma an seo an nacht. So chuimniú ar sailire é le go an tean le trú.